Algemene Rekenkamer akinan ta duna su opinion tambe ariba fase. E yudansa ku a wòrdu duna na esnan ku a keda ku sero florin durante di e pandemia, Gobièrnu di Aruba a regla lokual ku tabata fase i mester bisa ku esaki a suma un 42.8 mion florin i 12.246 persona a haya e yudansa akinan. Mester bisa ku e lei pa lokual ku ta fase a bini bèrdat despues, 9 di desèmber 2020, nos ta entregá e lei aki pa su konseho na Raad van Advies. Raad van Advies ta duna su konseho 20 di yanüari 2021. Ta sigui ora nan e trabounan, pero nos ta konosé un elekshon. I elekshon e ora nan klaramente ta tarda prosesonan, entre nan e proseso aki tambe pa e lei di fase. Nos ta wak ku Algemene Rekenkamer a traha un rapòrt tambe riba fase na aprel 2022 i na yüli 2022 Parlamento ta aprobá e ora einan e lei aki di fase i kuné ta aprobá e ora tur e yudansa duna. Dus ku Algemene Rekenkamer ta indiká esaki den 2020 ta pasobra ku el a pasa i bèrdat e lei a bini mas despues, pero dor ku tin algun artíkulonan hulandes ta skibi ariba e proseso aki i ta hasi pasa manera ku ta algu malu a wòrdu hasi, ilegal a wòrdu hasi, siendo ku ora nos bai bèk na 2020 tabata pa hende kome i keda na bida.